Jaczkiem. Belka siedzi tu, koło okna. I jedziemy. Aha, mnie jeszcze nie ma. Ja też siedzę. As you look beyond the bridge, from left to right, you see the golden balconies of the Ephraim Palais growing. Und Berlin ist weiter gewachsen von 500.000 Einwohner 1865 bis 800.000 Einwohner 1869. Das heißt, das Rathaus war noch nicht mal fertig und es war klar, es ist schon viel zu klein. So from 1965 to 1969, in those 4 years, Berlin grew from 500,000 inhabitants to 800,000. The town hall wasn't even finished. Kirche der Hohenzollern. Now we reach the Berlin Cathedral, which is the former royal church of the Hohenzollern dynasty. Was wir sehen, ist die Rückseite, aber prächtig ist es auf dieser Seite trotzdem. What we see is the back, but nevertheless, this side is quite fancy. Kaiser Wilhelm II., der letzte Kaiser, hat hier einen katholischen Architekten ausgewählt. Emperor William II, the last emperor, chose a Catholic architect to stay architect, but he was firstborn, he had to become king. Er war mit Karl Friedrich Schinkel befreundet, dem Architekten, during his studies in the Netherlands, and he brought her along mit einer sehr umfangreichen Płyniemy pod za niskim mostem. Super. Or if they would see each other again, so people were crying even more so. Jetzt haben wir schon das Bundespresseamt erreicht und damit das politische Berlin. We have already reached the Federal Press Office. In other words, we have arrived in the Marschallbrücke, beziehungsweise davor ist das ARD Hauptstadtstudio. Before Marschallbrücke on the left is ARD, Germany's Channel 1. Danach haben wir schon einen Blick auf den Reichstag. Afterwards we are already looking at the Reichstag. 1894 ist er im Beisein des Kaisers eröffnet worden, befand sich damals allerdings außerhalb der Museen, but if not, some of it you can also see outside and it's open or accessible day and night. Zur Rechten ist das Ministerium für Bildung und Forschung. Right hand side is the Ministry for Education and Research. Belka. No to jeszcze zdjątko z dworcem. Good. Dobra. I pod mostem płyniemy. To jest następny mostek sejnowy. Bum.
I ze stateczkiem fajnym. Cyk. Fajne zdjęcie pod mostem z ziemi. Zdjęcia na filmie. Nie Bundestag reklama. Bundestag reklama do wykonania. Słońce, nie? To teraz jeszcze. Belcia, jesteś ze statkiem. Tu jest, będzie gdzieś ten most, gdzie nie będzie trzeba wstać, tak? Gdzieś za chwilę. Nie było go? No nie wiem. No może będzie jeszcze, oni powiedzą. No. Belcia, zobacz. Będziesz miała zdjęcie z graffiti. Uwaga, attention please. Historyczne graffiti. Ale Kataryna. Hello, I'm back and we're back at the low bridge. Please stay seated. Mamy fabrykę. Ale metaloplastyka, nie? Street traffic in 1882 and yes, that's right. Die dachten sich, das kommt noch und das war dann ja auch so. They thought, well, it will get more and it did get more. Und das würde ich mal sagen, ist Nachhaltigkeit. That I would say is sustainability. This will be the entrance building for all the museums on Museum Island. Und das wird man erreichen, indem die 6 Gebäude auf der Museumsinsel unterirdisch miteinander verbunden werden. And that will be achieved by connecting the 6 buildings on Museum Island.